Слушай, бакъ Рамзан? А? Эй! А? Суна карор ю. Мича догӀур? Гимзе мича догӀур? Это я тебе. Дин? Чего я? Че? Так, хӀара Аргун ю. ХӀинца массо совзе чоь бойла уьш. ХӀара хьаеш гортопан кхийти. ХӀара Аргун станци вокзал ю. Ага. ХӀара Заградино йогуш ю. Вот. ХӀаъ, хӀара гортоп юха бомбиташ. ХӀара Аргун ю. Так. Баталов фамилия, тхан деден фамилия хилла Баталов. ХӀинца тхайниг Абу Муслимов ю. Дала мукъалахь. КӀентий. ХӀинца вайнаш дехьа бу-кх, буй? Гуш бу? Бахьтахьа, хьуьллуш бу-кх вайнаш? Ашты? Цига перекрыть дина? А? Перекрыть дина цига. А? Бакинский перекрыть дина. О, леха? Сойн Сабина. Сабина? Сабина, да, хуян. ГӀой тӀе къовсия бойла бах. ГӀой тӀе. Алло, сигарет, вообще. Маба, хьая же прикрепина. А? О, Али. По полосе свой есть, мы полосе. Раман! А? Бакинский трасс перекрыть бина, информация хьаенушин. Бакинский цель. Хьабали. Хьадо асин вуй цига? Хьадо асин. А есть пеш вайнаш буй? Вайнаш иза керта воциге цхьа иттеста до здани чохь буш. Вайнаш, да? Мишта, дог эй здани чохь? И догуш здани чохь буш? А? Хьадо асин вуй цига? Хьадо асин. Мама. Мама, дерев, генке. Анди. Мама, дерев синте. Рамзан. Рамзан. Хьадо асин вуй цига? Хьажи. Эс тӀийла дош ду вай. Ас хьан са яра, хилча бес сан. Тренки ма елаш. Хьан датӀаш тенга бу? 72 автомат хьан? А? Аллаху акбар! Табели схьа КГБ. Аллаху акбар! Да. ХӀара Аргун.